Kardom ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen Karbi Anglong isi bir takemi Taiwan Taipei City along World Master Game 2025 along pokhilaing tipiket homati brown medal kachapalong don. Lasonsi International Master Game Association IMGA Arua Chiklonipai Kretroxi pen Arunipai Thong Kepan Taipei Capital Taiwan along World Master Game 2025 Paman Ponlo. Bangsu World Master Game 2025 Vice President of Taiwan Haseo B. Kim Arideng Pensi Ingpu Pondo Lapen Labangsu World Master Game 2025 along Kadokawi Son Thongke Prapo Ason Patu Pedo Pondo Lapen Kadokawi that 108 Adet Patu Chipate Pondo 25,049 Apai Dulo Lasonsi India Parman Pen Karbi Anglong Sopi Deep Ward number 8 Rong Chidon Amikar Sikari Inghi Ator Pokhilaing Tipita World Master Game 2025 along Chipate Dunlo India Lapen Karbi Anglong Apan Mati Pokhilaing Tipi Kopai Kime Bangso Kachapate Dunalong Kethom category 500 meter walking race Lapen 2000 meters stabilized 4 into 100 meter relay race along Kethom brown medal Chipalong Dunsi Karbi Anglong Chot Kalisi India Kang Piaphan Nongmi 1 pilo media mate pharangge bitung handa menili hemang homre bot mahatu handa am soy herjme partir lo nili World Master Game malong haspati don pen mane ningarong nili pudam elo blote international game nili la pen makoson lo indengli pudam budai mahon mane 4 times lo kecheng sibang Asia Pacific 2018 iglo ala pen thuke European Master Game 2019 abang Dubai Master Game bu iglo nonamang ke sopen ke thinai ni halak pathudam panna pen dala kano ke thinai lo World Master Game tame pathubam pen ning hang dolo aprang la COVID-19 nang bong tame 2021 haso tame Japan na World Master Game ke padoji nitum chisik lo tame la akrem mawura joini la COVID-19 na joini hala bange pagediar lo hadi same chonghong pen piningan ke no gedam tang 17 ani opening iglo na pen 18 ani bang nili event lo the rest waki nili lo mane India pen event lo participate dun cheng lo nili event lo kicheng si event lo na sebati dun pen nili ning hang nai event iglo he la World Master Game nong damela rest walking abang nili hang nai event lo ya pachmate ling tang nili bang medal long wear tame hodai kicheng sianong isilong same bon same pining ba nili kisu so kedoko ka joini masih practice abang koming heglo la se hada kiching along ni lisin first dambom iglo hai ama fita fit bang ke body kamjori bang la jalo me ke bronze medal bang je palong pen nang le bang sangpong pen positami la sonong ekram pen kon ning arong la pen haladak nang le kamat hapen haladak ko sono World Master Games haladak dat kon kan ka chitong participant kon ba do nang experience ko son haladak ka chitong lo experience na bang ke mo pen ang chanik lo je ba ni la hong pli lo international pathu mo sa me la so game bang ke practice ka son experience chelong lo athemate aprang pathu bang ke mane la bang ke Asia game bang European game no na bang ke World Master Game mane ke the nai lo mane ni tumla aprang pathu bom pen non retirement that sakuri long that mane 35 plus that lo bote la so game hol si Olympic game ason hedi hala yong no bang Olympic lo ke the nai lo ni tu bang la World Master Game lo kada ni se pate don pen mane participant do suring ko era pho so se participant do la pen country bang 107 ta country do la pen ni tum India pen 100 above do la pen Assam pen bangke bang krehini kapre event category lo hedi bang krehini chpate don pen ni tame ke cheng si army tame ni medal one pen mane chipute kepin ini karong dolo la pen ni ki hanga event os kilong na kelong lo la pen si mane sob kado ga la India CEO tame ke cheng si medal one lo pen se alangli bang tame che dong lo langli tame photo session ng chukuri lo jalo medalist long na mane si celebration kuri lo maning charong pik kethom ko pipi long ni kan ni kelong nili bangke kecheng si bangke 5 km race walking iglo adun chu bangke 2 km step
staple chest pasi pulo adok tum chini ni data so staple chest bang hedi mane water pump doi la scientific track long mal hedi la coronary athletic track long mal hedi lang ka chon bonangji ada ke chonadim do de lang doi pukhuri potai ko hedi dak do pola chon mon si par bonangji pen ke thoma point doi la bangela haldus pen na thelang la bang arlu pen da chon me hala haldu sabang ge mane dongno la ga weight kom he madela bang weight do 100 kg weight do la so staple chest la chon bon bom kat pon bom aja na ya game la staple chest pasi pula di la so game long ta bronze seglo la pen ge josiar ni India team minutum team chi bonai lo hedi 4 into 100 meter relay race ko long da me bronze ko long do nang di litum Karbi Anglong chot kali India bet along kan angita inot nong nam che thang klong athletics lo la si non pinning si tamen ang la song ting an kili dun rock kuma pan sinang le kiru ping tung kuma kirap pen lo nang chita ne jima alang lo kadoga me phanta choro ko nangya themate invest ke na hokta lidun the ke cheng sibang ni ha bihek man dani li pathu bom lo stame hal so bange yong time lo ke ni no star Indian World Cup an pathu lo state meet pathu lo medalist che balong lo stame bon stame at ar por alam pinang mani ta pen so podolo samar bang thom lo la so pen ha so ben dani li hala sanjiba rongpi jewel be international footballer to man thek donong le Indian jersey alang dum chi pindeng Bibia Crow Arong Community Hall along Akimi Bibia Pai Polling Station Board Committee Executive Lapen Interaction Amai Kang Nipon. Patumi aro ni phaing kore Troxia ni Socheng Thenta Constituency ke palo rong mongwe Bibia Crow Arong Community Hall along Bibia Pai Polling Station ka Cheng Si Executive Lapen Interaction Amai Ing Nipon. Bangso Mayalong Alihia Manpen KECEM Kacherong PP BJP Socheng Denta Mondal Committee Kong Chun Bang Ajit Togbi VDC Chairman Bronson Terang Lapen Rongmawi Blog Education Board Chairman Komol Singh Teron Pen Anparta Ki Ongdung Manpen Kido Alihia Tum Chitong Dun Si Rata Mayalong RDP Do Tangte Bangso Mayalam Thea Puthak Alam Ang Ton Pen Arjupon Sana Pini ke nilitum la takso along the PS Kimi Dilaha biapa ya PS along itum PS to kuri la sila takso long itum badak arong tinalong adang rap noy lapen PS committee noy committee la so PS pen kucing bai kucing ki kucetan parti lam pen cendok tu la development apa tak lah solo di dalam tangwan memang lah penon kita di peson memang di dalam lagi so tak itu cuci solo sih itu boleh la peneson lambai do da so seng den ta long aprang ex mondol president non bang congress na sige join don lopo la bang so tha kana hok ne la pen kupi a join ne pen ne panji ni na de join don de ne bang la ci tham ke ko kalang de ni la lang de ka join pen ang tom malong pen akuti doi malason alang join don pen pustamin itu mabang ke lada ke party strong chana po kita tilawan ani ekam ekuri tenon nang de tom ni la kirang bomar ni nang de tom songa chapang tang je phan kaprek ko pen step and pon tu dolang na non la sini tu step and pon babu ke je metang area ba book committee long lada ku mama ku sorong ma ku pima ke long le development ason tin ta ke dam tang ko anu ma ku dang ko anu ma kai ki claim ke dam ma puthak sinon ni lista me along tin apia salong non to kuribom te la mas joining de ngelam thenang de tom mas joining ke den dia lama bang ta la ko je non nilitum kebak panan dong pada kijon jine la so bang ari pun kana pitela la so ri pun pite it madina tarik pito choro la me APDCL Solar Project Effective Area Rong Kara ka thom arong asar la pen ki ja tum pen pherang ke mai kangni Borjan MSC Constituency ke palo Rong Kara ka thom arong ke palo da Chiri Suri Krener Cap APDCL Solar Project 1000 megawatt kedeng dut KEC lapen rong kara ka thom arong asara tum pen chikroi dun data fit ben non Assam Power Distribution Company Limited APDCL lapen Asian Development Bank ADB atum survey bom apora hut Karbi Anglong Rajcharya song APHLC lapen Indigenous People Party atum ke kham khedun mati ang song an rong arada tum chikroi dun didat
pu complain ki pidat apothake a hokali pusi pini bor janarat rong koira ke thom a rong asar lapen hada ke do ke cha pen pherang ke mai kangni along solar project ke wanalong chikroi dun pusi pangdak po news text report Karbi Anglong news nang letum pini bangso ang songa directiona tengpen bang elituma phanang ke opos dun acara lir ke do atum solar project ki biji po main pen along nang che jok dun thap pen bang soil tum phan ako nang letum ahok mana hok mapu che than dak noi po meeting pini letum kangni press meet kangni along media korte tum ke chopa teng apor teng pen apali dun theka pot nili in pen kardom la pen rong asar hin pen tanal tum phan media korte tum han kardom iglo la pen pini dak ka chitong ka dog we rong koi ra ke thom ini tum la solar affected area arong asar tum phan anta nili hin pen kardom chupilo angsona directiona teng pen nili tum phan la cheklem tu po pen so ka cheklem mane alang tum ili tum phanang ke opos dun thavret la so alam voi kipi bang so meeting nang chitong dun ili tum la rong koi ra ke thom a list la ikhen lo la so list bang ke dak do erlo agambura tum an la si rara tum bang ke non chutiki chorlana por amasi jasmet pet rong asor tum phan bang ke nil tum padigdar pon pedat lo la gbs tum phan si hang pen si so press meet pinibi pon lo la so pen nang che tong dun aronga amen bang ke lai gen lo list lo ho la ke chengsi long kathar lo agambura dak doiglo la pen long hup dak agambura doiglo kara rong pierong agambura dolo balijan balijan pilo ko longki rong pararong agambura dak amunit dudlo lapen bangke balijan lalmati dolo dilai pulo diliterang lapen bangke langtuk ramsa lapen hemari timung lapen bangke bonglong terang mentiso lokpo kiling samteron kania hanse sarpo terang lapen ke lokso teron muhuri teron nihang terang teke ingti lapen bangke lake sorumanthi bidasing kiling langbirik mijikro anhelo rong koi ra ke thom la bangke solar ke parlo vek arong lo sitame ke parlo posita a solar bang rong parlo pon pe la jitu rong kawi det si a solar area bange kedu a map tel tum long lap lo sitame non ele tum chesong bom pen wang bom bang atum dak la so project nang bilo pu pen il tum phan nang than nang kimum non ingkan hini lekelo bang ha ADB Asian Development Bank atum ame thang dak inquiry chewang lo nang survey lo so pen APDC la tum aphong wang lo sita chobei choke longle ke chujor phelang chujor tum amune tum hala so ke opos tum long chelang dun pensi pini ile tum phan la so development anak ki mi ile tum phan ke wang ya dimalong bang atuma bang ke lahaya project ke chor i belek a state tum ta country tum ta la sonyong si bit hek lo polong te ile tum dimalong a development the pikipu a hok bang ke wang atum ta hala ADB pen wang atum bang ha Norway pen Italy pen la pen bang ke Spain pen lahai tum wang tum ta nil tum phan dak khadok avita chitong long sarlo la tum ike than te kanga teng polo tangte la dak la so project bang bikok lo polo tangte so project long pipilo ali alap kilongi number 1 la tum pulo ili tum phan bang kechobe choke keninje thap bang ke solar project adungare arong ana bang ke hipi birik asonson le chuita rengun e adim kreng hakji munita chia ji pon an sikini ge mate 15 km surrounding ke laso a distance bang ke lake munit makena hok dolap ji pu la sili tum non dak tot prong menti sorong pen dimapur ta 15 km awi la si international munit tum bang chini je la so pia bostu ma solar ke banang thandak lo pen chin ne pon google long search no solar ke lake green energy akang sam nei miang bong ta la henlo la si bang matha et si iltuma Dr. Tuliram Ronghang Sar Lapenke Asama Chief Minister Dr. Hemanto Biswa Sharma
alang tum bang chini lor pen si Karbi atum ta paching thur nang pu alam lo la sila sopen mitang sena puthak non la IPP atum a leaders Rajen Timung la pen bang ke APHLC a leaders atum Bikram Hanse atum bang chomatha bang ke rong asar pen chingki ke daga jat atomo nang chinin de pin si alang tum si bora ke thek arong tagali a hem ta ve dak a rit ta ve alang tum pulok Karbi Anglong long indigenous people party pu kera ya son si ke krong thap se la tum bang ke dak eli tum phan la an akke meji la so area la an ke ching thurji awar sai long po non eli tum pilo dak awar sai gelong Mahamaya Constituency Narlonga Tiadorso polling station along EM Loan Sing Terona Hinpen EM interaction amai pedopon La Sonse Lakha Crepo Mahamaya Constituency ke palo Narlonga Tiadorso polling station ke palo rong trogara tum penching wajing sayamai ke pedopon Bang so mai long Narlonga Tiadorso polling station BJP claim bang Piren Singh Phang Choi Hinpen si mai chepahem phupon lapen Narlonga Tiadorso polling station BJP mai phu Biren Terona Hinpen si alihi pachini pon Bang so mailong don thong kep su se APHLC ASTC la pen Congress asong pen GOC BJP asong along hor pidun lo la so mailo KEC EM Loan Sing Teron mate local MEC Mahamaya VDC chairman Rajesh Teron BJP Mahamaya Mandal Committee amai phu Mongol Singh Phangcho Dokmoka Municipal Board chairman James Teron vice chairman Rebecca Ingtipi Lapen Abarim Dokmoka Municipal Board chairman Prahalat Timung atum pen chenglok ongdung BJP klembang phu klembang phiatum chitong dun Pang thek atum babu ingtia hem me kai kang dun ajok pulsar bite ihum me chupondet rong mong we development block angkang rong agora rong bang tirmung arong amikar babu ingti a hem pang thek atum ajo por bhai krihinira chitima por malom hem me kai kang dun ajok pinang ana khormu na hok pondo sonsi hem me ke cholong pulsar bite ihum tami me chupondet lo Make a chodet pulsar bite registration number AS02AM5426 pusi pang thekpon bang so hem make a cholong loke kopi ko son pelone ajo jirlo poro hod amat maduta klardak chini ne da lo pusi pherang kyang no than pachini pon